xwb os. Txhob cog ntog ntog tsam kub tsis tau. Ib me ntsis mam mus, coj mus qhov xwb. Ib ntsis coj mam mus khawb ib co. Es nej nrog kuv khawb khawb ces neb lawm ces tsis muaj neeg muab lawm. Tom tej tod ntau ntau, tej chim qhov twg muaj. Tom tej niag tom ntug kev tej niag ntawd ne, ntau ntau mam li hais. Lawv pab khawb muab hlau khawb khawb no nqe rau hauv lub thoob ntawd xwb coj los tsaug, txhob muab av mas coj los rhaub muab chob chob tes. Yus twb tsis pom luag ne. Nej lawm ces lawv tsis tuaj, du lug ces. Yog los mas, yog kuv mus tom no muaj num thiab os niam. Sov koj, rauv taws yeej rauv taws rhaub saud xwb. Muab ua hauv ces tuag kiag lawm thiab lauj. Nws pheej yuav kom txawb hauv. Lub ko no siab dhau na. Lub ko no ceg ntev dhau. Siab dhau ces. Koj rhaub koj hau lub tsuag, dej ntau dej tsawg. Rau lawv rau lub tom no xwb es nws thiaj li. Ntawm koj mus xauj koj cov tod tsam ntshai tsam kub hnyiab li zaum ib thiab. Neb ua hauv tau kev xwb los?